So pano tukupatsirani zimene Bon Kalindo wayankhula lero. Bon Kalindo wakambapo nkhani za njala iye woto atiwalota malutu akuti kodi nkhani ya njala ikuti chani. Maso wanenapo za ziwembu zimene zakonzedwa, ziwembu zosiyana-siyana, zina mwa ziwembuzi zofuna kubera zisankho, zina zofuna kupanga. Akunena kuti wakonza ziwembu zimenezi ndani. Bon Kalindo wakambapo za Bishop Msusa. Kuti chani kwati za Bishop Msusa? Bon Kalindo. Siku watao ndaonesedwa vumbuluso, ndipo ndikuyenera kuti inu Amalawi kwina kulikonse kumene muli muziwe zimene zikuchitika mu dziko lanu, chifukwa ine ngati messenjera komanso president wa anthu osauka ngati sindinena izi zimene zikuchitika muno Malawi, zimene Satana ndi gulu lace akonza, ndiye kuti ine ndikulakwirani inu Amalawi. Aliyense kumene aliko azuke ayang'ane kumwamba, aone zimene zikuchitika kumwambako, ndipo muzifunse mafunso kunena kuti kodi mvula ibwera kapena sibwera. Izi zikuchitika izi sizanomo Amalawi. Mukamamva kunena kuti sataniki ilipo muzikhulupirira, ndipo nyengo ino ndi nyengo yonena kuti aliyense kumene ali apempherere ziko, apempherere banja lake, chifukwa mavuto amene ati achitike muno Malawi ambuyo mu amene achitika aja ndi pang'ono. Mavuto amene ati aone anthu kuno ku Malawi ndi mavuto opsa kwambiri, chifukwa kukhala njala imene izapose ya 49, kukhala mavuto okutena kuti anthu afika saizi yomaphika mwina amadeya ampunga, kuusinja mpunga uja madeya ake aja ndikumaphika ndikumadya, mwinaso pafupifupi kufuna kudya nazo doti, ndicho linga chonena kuti mwina mupulumutse miyoyo. Kukhala mavuto, koma mavuto amene wandu wokonza achita kukonzedwa ndi anthu andale komanso a Satana ena ooneka ngati opemphera, koma cholinga chawo akufuna kuti chisankho cha 2025 azawine pochita create njala. Ndipo posachedwa pompano kukhala programu yochedwa kuti Feed Malawi, ndipo mapulogalamu amene wa akambirana kale. Amalawi mukuyenera musegule maso anu, ndipo mukuyenera mpemphere. So Kairo amene ankafuna udindo zanaja Peter Mutharika akulamulira ankaitanisa mapemphero kuti tiyeni ndizipemphera nthawi imeneyo ziko lisanafike pokoma, ziko lisanafike paliwombo pawo. Lero kulizi achita brainwash wonse opemphera amene timacha kuti ndi azibusa mabishopu odalirika aja achita brainwash. Lero mavuto amene ali muno Malawi, Amalawi mwamba kale kuwaona. Tikunena pano chimanga chimene chinazalidwa chimene anthu ankadaliracho chayamba kale kupsa m'minda. Tinkadalira kunena kuti tikhala ndi anthu opemphera, tilamulidwa ndi anthu opemphera, mwina zinthu zizasintha, koma lero anthu amene ajawo akutitengera ku chiwonongeko. Ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti ndaona masomphenya amene atachitike muno Malawi. Kuno ku Malawi mvula sibwera, ndipo ngati ingabwere mvulayo izakhala yononga. Zonse zitu ndi chisankho cha 2025. Amalawi akufuna kuti kuchitike namondwe kapena kukhale chilala, ndicho linga kuti njala ikakhalapo ayambe kugawa chimanga, ndipo chimanga chigawidwa, ndalama zigawidwa, ndicho linga kuti inu Amalawi muzanene kuti munthu wabwino suyu, ngere wabwino suyu, ndipo muzakatenga voti yanu kukapereka kwa munthuyo. Koma muziwe kuti imeneyi ndi plani ya Satana kufuna kukunyengerera nino Amalawi, kunena kuti chabwino chimene chikufunika kukhala kwa inu, korona wanu alandidwe mukapereke koronayo kwa Satana. Itu ni mbali imodzi ya rigging, apart from zimene akupanga mapulogalamu awo obera zisankho. Tikunena panopa uja amachedwa Macfarlane Ngwinjiri ali ndi azungu atatu ku area 25 kuzeza uko ku sector 4
ku nyumba ina kumene akupangira mapulogalamu awo kumachita treni anthu ofuna kubera zisankho. Tikunena panonso kuli mzungu wina ochokera ku Israeli amene ndi ex-soja alinso m'Malawi muno. Izi tindikulankhulatu mopanda mantha, ndipo ngati ili pulogalamu yomangidwa ine ndilirede kumangidwako, koma ine sindingasiye kunena chilungamo mu dziko langa chifukwa cha fiti, chifukwa cha anthu ena amene akufuna kuzunza Amalawi. Chifukwa Amalawi aziona kale mzungu amene ali kunoko kukonza mapulani amatawa, ndipo matawa achitidwa tampered, ama service providers ayikamo zinthu zawo pakamakwana pa 14 kapena 15 Seputembala kuziko kuno kuzakhala blackout, magesi azazima, network izavuta, mafoni athu sazayimbirana. Nthawi imeneyo azakhala kuti akuchita transfer information yawo yakavotedwe ana aja akalembedwa aja ndi cholinga kuti alowe mu system. Izi zonsezi mukaziyang'anisisa zikuchokera kwa Satana, ndipo kunja kunoko Mulungu andionesa kale masomphenya kunena kuti kukhala anthu amene ati aphedwe ochuluka kwambiri, ndipo ena anayamba kale kuwasatira makamaka iwe Chihana Enoki usamale kwambiri, msewu wasalima ukulowerawo, Achisale Anomani musamale, Aboni Kalindo musamale. Tikunenatu ena mwa iwo amene ali muno m'Malawi uku kunyumba kwa Peter Mutharika kukuyenera kukhale security yokwanira, chifukwa kuli ma evil plans amene akukonzedwa ndi cholinga kuti chisankho cha 2025 wina azaduse mopanda opikisana naye. Koma Mulungu amene ndikumuziwa ine, Mulungu amene ine ndimampempherera, amene ndimamudalira, Allah amenenso inu mmamudalira, sangalole zimenezozo. Tikuyenera Amalawi tivale zilimbe, kugawidwa mpunga, kugawidwa chimanga mu nyengo imeneyi ya miliri imene iti ibwere yopanga dala, kukhala miliri yokonzakonza kale, miliri imeneyi yakonzedwa ndi anthu andale komanso anthu opemphera amene ife timawadalira kuti awa ndiye opempherawo ndi amene apangana kuseri ku midima kuti akonze miliri imeneyi. Iyi ndi ina mwa miliri imene yachitika mbuyomu, ngati yachina Cyclone Freddy, Agombe, Cyclone Ana, ndi miliri ina ngati ya Fetereza, miliri ya Chimanga. Zonsezo zikubwera ndi cholinga kuti pali munthu wina akufuna azaoneke ngati wabwino muno m'Malawi, zoyipa zonse zimene wazipanga zizakwiririke. Amalawi popeza ndife anthu osusuka amene sitimachedwa kuyiwala, tiyiwalira mavuto onse, ndipo muzaona anthu ochuluka andale akukhamukira kumeneko, muzaona oyimba akukhamukira kumeneko, muzaona anthu amene simunayembekezere akukhamukira kumeneko. Koma ziwani kunena kuti oyipayo ali pafupi. Zonsezo ndi nyenga iyeyo, akufuna inu Amalawi muoneke kuti mukumudalira iyeyo, musiye kumukhulupirira Mulungu, ndipo musiye kuyima pa chilungamo kumusatira iyeyo ndi kukampasa voti. Ziwani kuti ziko la Malawi ngati sitisamala, ngati simpemphera, likupita ku chiwonongeko. Zonsezi zikupangika ndi cholinga kuti mzisankho za 2025 wina azawine, wina azasogole, wina azasangalale. Koma zonsezo ndi Satana muziko limene Amalawi akukumana kale ndi zipinjo zosiyanasiyana, mavuto osiyanasiyana. Lero tikangomva kuti anthu angomva kuti ati anthu ena adya Christmas palibe amene wasangalala nayo. Ngati wasangalala nayo ndiye kuti ndi munthu wa mboma wa Bandalama. Amene asangalalawo ndiye kuti mwina angosangalala kuti mwina zinakozedwa kuti asangalale. Koma Christmas imene inali kale ija ndija titangoiona ikungoyenda, tikungoona anthu ena akusangalala. Yafikapo nthawi tsopano anthu ayamba kukanizana. Wina nduyu amafuna kuti apite akayendere anthu ku chipatala lero pa Christmas box. Professor Arthur Peter Mutharika lero aboma aona kuti abera shaini nanga siyango tukwanidwa.
akaona kuti akapitako iyeyo akabera shaini ndiye amulesa instead akupita ndiwo ziko la Malawi koma wina chiseko ndiye champanawe kwina kulikonse mizimu yakwiya kwina kulikonse angotukwanidwa mizimu ya mang'ala ziwani kunena kuti kukhala msogoleri kumafunika grace, kukhala msogoleri kumafuna chisomo, popanda chisomo sungakhale msogoleri. Choncho ndigwirizane ndi a Bishop Amsusa amene alankhula mopanda mantha dzulo kuchali chikwawo kuwauza Amalawi kuti muno muli mzimu woyipa, ndipo ena akuazuzula Bishop Msusawo. Tafuna kumene muli kwa Bishop mulimbe mdima umadana ndi kuwala, kutero kwenu mmene mwawalira dzulo lija mdima wayamba sopano okha kususuka dzulo lomwe lija mutangolankhula after some hours, ndipo sipanathe 2 hours mdima unabwera ndikuyamba kuyankha. Muziwe kuti zimene jamwanena zija ndi chilungamo. Anthu amadana ndi munthu onena chilungamo, anthu amadana ndi chilungamocho amafuna azichipha chilungamocho. Choncho ine ndikugwirizana nanu a Bishop Msusa kunena kuti ripoti limene lijalo ndi ripoti la feki, ripoti losagwira mtima, ripoti lopangira popanda black box, ripoti limene langopangidwa kuti anthu wina wachi aoneke ngati ndidolo. Zimene ndikugwirizana nazo kwambiri. Amene angakudeni, amene muwasiye akudeni, koma inu bora mwanena pa chilungamo. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuli mabishopu ena, kuli anthu ena azibusa amene samafuna kuyima pa chilungamo monga mmene inu mwanenera muja. Iniyo imani pa chilungamo. Ifa imene yachina chilima ndi anthu ena ndi ifa imvetsa chisoni, ndipo ife Amalawi sitingangoyisiya osalankhula. Ndipo palibe amene angati opseze, palibe zosekana pakamwa iyayi. Ripoti lijandi la fake tinene mona chilungamo. Kayati kunena kuti mukalankhula zimenezo mmene muja munali azibusa anzanu anthu opemphera muzakhala ngati simukuwakhulupirira. Kodi kukamuyika munthu opemphera mu commission of inquiry ndiye kuti ndi platform kapena ndi passport yonena kuti inquiry report lo ndi la chilungamo? Zachibwana zimenezozo. Choncho Amsusa musaopsezedwe ndi munthu ina aliyense. Palibe angakuopseze ni muziko la democracy. Inu mukulamulira kapena mukusogolera anthu amene ali ovutika, amene akuvutika muzosiyana-siyana, mukusogolera nkhosa za Mulungu. Ife amene Bishop timamuziwa ndi amene amalankhula zoja woyima pa chilungamo, osakhala anthu ene amene akumabwera muzina lopemphera koma ali afiti, ali anthu a satana, ali anthu ongofuna kudya ndalama zaboma basi kumanamiza anthu atavala bakolala. Choncho zimene mwalankhula Amsusa zija ine ndikugwirizana nazo ngati president wa anthu osauka muno Malawi, kunena kuti tiye tizima pa chilungamo, tiye tizilankhula chilungamo. Palibe amene angati opseze muziko la democracy. Nikalindo DC mwana woupsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mabuka, Fox 76 Molanje, Malawi, Southern Africa.